Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer srid ara d-nawi beddemma. Ur nezmir ara ad s-nsemmi d tadwilt, imi tura kan i d-nekcem deg unnar umenzu n nuvember, tamdint n Tizi Uzzu, anda akken teẓram tella-d temlilit gar la JSK akked CRB, meɛna d timlilit ur ifuken ara, tfuk ur tfuk, imi akken teẓram, imi teslam yakan belli ḍran-d kra n ccwalat, nezmer ad s-nsemmi akken nniḍen, imi aṭas, kra n les supporters kecmen-d armi d le terrain, rẓan la barrière, kecmen-d ar le terrain, d ayen yewwin umbeɛd yella-d wayen d-yellan. Ad d-iniɣ kan nekkini qqleɣ-d, ad wen-iniɣ ṣṣeḥ, qqleɣ-d yejreḥ wul-iw, yiwet tteswira, daymen ad tt-id-smektayeɣ, ad tt-id-smektayeɣ ddunit-iw merra. Tteswira anda walaɣ yiwen mass, yiwen umdan, yeqqim netta akked yelli-s d tamecṭuḥt, akked mmi-s d amecṭuḥ, deg umkan-nni anda ttɣimant les équipes, donc voilà, la touche, anda walaɣ ladɣa taqcict-nni texleɛ mliḥ, texleɛ s wayen i d-yeḍran, ayakini ijerreḥ, ay axaṭer ruḥen-d d igerdan, ddan-d d baba-tsen bac ad nezhen lmatch, bac ad walin, ad ferḥen, ḥemmlen la JSK, neɣ ḥemmlen CRB, ay yebɣu yili, ur ilaq ara ad d-yili wayen i d-yellan ass-akini deg unnar umenzu n nuvember. Ass-akini yella-d l'envahissement du terrain akini. Bla ccek, tuxṣer-nni texṣer tlata yiswiyen ɣer ulac la JSK, ur nebni ara fell-as. Nenwa la deuxième mi-temps, elle va reprendre. Nnan-t-id akk imusnawen, nnan-ak ass-akini udem n la JSK ur t-neɛqil ara, ur neẓri ara ma yella ɛyan neɣ ttfekkiren aṭas i temlilit i d-itteddun contre Uraya, donc ur bɣan ara ad nneɛtaben mliḥ, neɣ akka teḍra-d, ttilint tegnatin anda ileɛɛaben ttṛulacin, ur ssawḍen ara, c'est pas un jour ideg ara rebḥen, c'est un jour ideg xeṣren, amer d lebɣi, ilindi llant-d temliliyin anda la JSK texṣer, u akken les supporters ṣeffqen-asen, wwten-asen afus, normal, c'est ça la sportivité. Aseggas-akini, nniɣ-awen, yeḍra-d wayen d-yeḍran ass-akini, donc nniɣ-awen, nekk qqleɣ-d s l'image-akini, surtout igerdan-nni, surtout les familles-nni d-yettruḥun, taqcict-nni walaɣ-tt tcuki, ruḥeɣ qerrbeɣ ɣur-s, ṣebbreɣ-tt akken zdat n baba-s, nniɣ-as ur ttagad ara yelli, mais voilà, tura d acu les conséquences diɣenni, bla ccek qwant les conséquences ɣef la JSK, bla ccek imahat ad tili la suspension le stade, bla ccek ad yili wayen ara d-yilin les sanctions, llan kra qqaren balak même ad tili une défalcation de 3 points, la suspension le stade, yezmer lḥal ad d-yili, akken yezmer lḥal ad yili un huis clos, xaṭer yebda lḥaqiqa s wacu i s-yebda, imi d-wwin le troisième but, llan wid i d-iḍeggren les fumigènes ar unat, ar daxel n stade, uzzlen ad ten-kksen, umbeɛd wiyaḍ ḍeggren-d tiqerɛunin n waman, uzzlen les stadiers bac ad kksen tiqerɛunin-nni, rnan aḍegger, yiwet tama n le stade, donc rẓan-d, amek i s-qqaren, la barrière-nni tameqqrant, rẓan-tt, ruḥen-d, kecmen-d. Ɛla kulli ḥal, aṭas deg-sen ttwaṭṭfen sɣur ssrabes n laman, i ixedmen lxedma-nsen, protégin surtout, ama d les joueurs, ama d ineɣmasen, ama d wiyaḍ nniḍen, ay axaṭer i teswiɛin am tidak-nni, mi ara tili lnaci am tinna, yezmer ad d-yawi ayen n diri. Yecba-yaɣ-id Ṛebbi belli llan wid yettwaḥebsen imi xedmen l'acte-akini, u diɣenni yecba-yaɣ-id Ṛebbi llan wid yettwablisin, azekka ad d-ibin mebla ccek s wudem unṣib. Neḍmeɛ ma timsulta ad d-tefk un bilan complet n wayen i d-yeḍran, acuɣef i d-yeḍra diɣenni, bla ccek ad tili l'enquête. Nwala la police scientifique terza-d ɣer dinna, ɣer le stade, s llebsa-ines tacebḥant, i s neɛqel belli la police scientifique. Donc, ad tenquêti ula d nettat, wa d-taf anwa. Llant diɣen les caméras yefilmin ayakini, ayen i d-yeḍran. Wid ixedmen ayakini mebla ccek ad ttwaṭṭfen, meɛna les conséquences ɣef la JSK, nqerreb ar yiwen umḍebber n la JSK, nenna-yas d acu twalaḍ akkagi, ur d-yenni ara s wudem unṣib, yenna-ɣ-id kan sous couvert de l'anonymat, yenna-d, ils ont brisé la JSK, donc, voilà, wid ixedmen ayakini, ma d taki d leḥmala n la JSK, ur wama ara leḥmala. Voilà, d waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad wen-id-sɛeddiɣ kan ayen i d-yenna Ɛibud Milud, nerja dinna d ayen i ɣ-yeǧǧan akka nɛeṭṭel bac ad d-nruḥ. Ad wen-id-sɛeddiɣ d acu i d-yenna Ɛibud Milud, mbeɛd imi d-yella wayakini, ad d-nesken qbel ttṣawer, ad d-ḍewreɣ la caméra ar dihina. Umbeɛd ad wen-id-nesɛeddi d acu i d-yenna Ɛibud Milud ɣef temsalt-akini. Surfet-iyi dqiqa, ad d-ḍewreɣ la caméra ar dihina, ad d-twalim, voilà. Umbeɛd l'arbitre iḥbes la partie. Mazal-d 10 dqayeq bac ad tfak, 10 ar 11 dqayeq bac ad tfak temlilit-akini. Donc, akka tettwalim dihina, kecmen-d akkit, xaṭer llan, teẓram, ttɣiman les journalistes i leryaf. Taggara kecmen-d ar tlemmast, xaṭer ttḍeggiren-d kra les supporters, ttḍeggiren-d tiqerɛunin n waman, ttḍeggiren-d ar unat. D ayifi i d-rewlen ɣer dakini. Akka tettwalim, umbeɛd kecmen dakini, lḥaqiqa ttṣawur akini, umbeɛd imi ifuk, ḥseb l'envahissement de terrain, dakini iban yettbin-d kra, wid i d-yunvahin, wa yettwaṭṭef, wa rran-t ar tamayin, wa fetḥen-asen tiwwura ansa nniḍen bac ad ffɣen, axaṭer llan wid yettwaḥerṣen diɣen bac ad jgelben ar dihina, ar daxel n terrain, imi llan wid i ten-id-iḍeggren deffir, icba-yaɣ-d Rebbi. Akka tettwalim dakini, donc, voilà, hatah d amek i teḍra. Ad nsel umbeɛd Ɛibud Milud, yenna-d awal s tefransist, umbeɛd s trumit, ma tebɣam ad s-id-nsel s lwaḥid, icba-d Rebbi, ad t-id-naf, hatah ansa d-kecmen, syaki i d-tebda tyita. Hatah ansa d-tebda tyita, ɣeḍlen-d akk ayen, la barrière-inna i yuqmen, ɣeḍlen-tt-id, wala yiwen ilemẓi yekkat akka ɛinani, mebla tuffra, yerẓa-t-id, umbeɛd jgelben-d ar daxel n terrain, aṭas. Umbeɛd, voilà, mbeɛd tazzla, la police, timsulta, texdem lxedma-s, teṭṭef parce que ils sont dangereux, d ṣṣeḥ, zemren ad qerben les joueurs, zemren ad qerben les arbitres, ad qerben les joueurs n CRB. Les supporters n CRB qqimen deg umekwan-nsen, ttɛeggiḍen, u xlaṣ. Donc, d wakini. Tura ma tebɣam ad d-nsel d acu i d-yenna Mass Ɛibud Milud, surfet-iyi dqiqa, ad s-id-nsel d akini la déclaration ad d-ifki s trumit, slewt-as-id. Surfet-iyi. Nuɣal ar deffir. Difficile bac ad t'enregistrer, neɣ ad tgaren akk les journalistes, parce qu'il n'y a pas une salle de conférence, neɣ donc, deg umdeggar, neṭṭef-d akka kra n wayen i d-yenna Ɛibud, ad s-id-nsel. niveau de bas. Une fin de match, c'est pas du tout un match malheureux. Le sentiment. هبطونا شوية les micros، جماعة. برك، هبطونا الميكرو، يا الله يستر. D'abord, je dénonce les incidents d'aujourd'hui. Malheureusement, une fin de partie houleuse. Nous avons joué un match de football, ce n'est qu'un match de football. Nous avons perdu. Et nous l'avons toujours dit, nous avons toujours dit qu'on allait gagner, qu'on allait en tout cas dans la saison. C'est pas une défaite, j'allais dire, nous avons perdu contre une équipe solide. Nous avons eu quelque peu peur de ce match. Mais malheureusement, les incidents qui ont suivi cette rencontre sont déplorables. Donc, nous demandons à nos supporters de rester vigilants, de rester derrière l'équipe. C'est malheureux que ces incidents arrivent à 3 jours ou 4 jours d'une compétition africaine. Nous ne sommes pas derniers, nous ne sommes pas éliminés en Coupe d'Afrique. Nous avons encore nos chances puisque le match n'est pas encore joué. La deuxième manche n'a pas été encore jouée. Et notre position au classement n'est pas catastrophique. Mais malheureusement, il y a eu une pression, peut-être, je veux dire, peut-être une pression, peut-être nos joueurs aujourd'hui sont passés totalement à côté. Et pour une raison que personnellement j'ignore, la direction peut-être aussi ignore. Peut-être que c'est la pression, peut-être que les joueurs ont leur tête déjà à Conakry. Mais une partie de football reste une partie de football. Ces incidents sont regrettables parce que les conséquences vont être très, très graves. Les conséquences, c'est certainement, comme tout le monde le sait, c'est la suspension du stade. Et malheureusement, l'envahissement du terrain a mis les joueurs en danger, la direction en danger, certains supporters, j'allais dire, neutres en danger. Et tout cela est tout à fait déplorable, tout à fait regrettable. Je demande à tout le monde d'être calme, de rester calme, de ne plus tomber dans ce genre de piège, parce que pour moi, c'est un piège qui a été tendu pour que peut-être que certains attendaient cette situation pour pouvoir sortir de leur camp. Aujourd'hui, c'est le cas. La JSK perdra encore des matchs à Tizi Ouzou. Ça, je vous le garantis parce que ce n'est qu'un jeu, ce n'est qu'une partie de football. Il y a des grandes équipes qui perdent. Moi, je ne comprends pas pourquoi l'an dernier, on a perdu contre le CRC et le public a applaudi l'équipe du CRC. Aujourd'hui, il y a eu une autre attitude, un autre comportement que je regrette énormément. Mais je demande encore une fois aux supporters de rester derrière et nous donner peut-être le temps de nous préparer pour aller affronter cette équipe. Monsieur, c'était préparé pour vous saboter ? Non, non, moi je ne parle ni de sabotage, ni de rien du tout. C'est une attitude que tout le monde, que tous les supporters ont vue. Maintenant, préparé ou pas préparé, mais en tout cas, je suis tellement déçu, je suis tellement écœuré par le comportement de certains supporters que je me pose énormément de questions. Merci. Merci. Donc, nesla-d i la première déclaration i d-yefka s trumit Mass Ɛibud, umbeɛd aya yerna-d awal s teqbaylit, ma tebɣam ad as-id-nsel, yefka-t-id i yeɣmisen n teqbaylit, akka am, amek i s-qqaren, Radyu n Tizi Wezzu, akka am Lezzayer News, as-d d acu i d-tenna, d acu kan, surfet-aɣ à la fin, yella yeḍra-yaɣ-d un petit problème, bac ur neqqim ara ad d-yini akk ayen d-yenna. As-id-nsel. Acḥal iberdan, mazal ad nexṣer, mazal ad nerbeḥ, mazal tawwurt ddabex uḍar, ddabex uḍar. Lukan ulac lexsara, ulac rrbeḥ, ur nesɛi ara lbelɛa, ddabex uḍar, mačči ḥala ma d-yas kan lexsara deg wannar-is, Tirebbuyaɛ timeqqranin, tirebbuyaɛ n ddunit, xtarent timliliyin-nsen, ttwalin une partie-nsen, kkaten-asen lkif, axaṭer ur tekfi ara ddunit, tagi d timlilit tis rebɛa, talluɣa. Aql-aɣ qrib di tqacuct n tirebbuyaɛ nniḍen, Lmuludya, CRB-agi, Kabar Bordj Bou Arreridj, wagi waqila xesren di tmurt-nsen, Biskra xesren di tmurt-nsen, aṭas n trebbuyaɛ ass-agi, Lmuludya, tirebbuyaɛ akk xesrent di tmurt-nsen. Ur ẓriɣ ara yeɛni acuɣer tagi, mbeɛd ili neḍmeɛ i wakken ad nexdem agmuḍ igerrzen. Ass-agi neɣli-d akked yiwet n terbaɛt iǧehden mliḥ mliḥ, yakk imusnawen n ddabex uḍar nnan-d belli aseggas-agi tarbaɛt n CRB d tarbaɛt tameqqrant, nexṣer yiwen neɣ sin neɣ tlata, wagi d ddabex uḍar. Ass-agi nekkni neḍmeɛ i wakken xas akken nexṣer, une partie-nneɣ ad aɣ-ɛawnen. Voilà, donc neḥbes kan deg-nni, xaṭer yella-d un appel téléphonique qui nous a empêché bac ad nkemmel. Voilà. Donc, i wakken i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ en exclusivité, teslam-d Ɛibud d acu i d-yenna ɣef temlilit-akini. Timlilit tɛedda akken iwata, armi d troisième but, wama uqbel, kullec iɛedda akken iwata, kullec iɛedda normal, ikcem-d Crif Mellal akked Saɛid Ɛli n CRB, dduklen-d akkenni, ils ont échangé, neɣ yefka-yas des fleurs, ruḥen qqimen akkenni, c'est que yeqqim Ɛibud ladɣa akked uselway n CRB. Voilà, kullec iɛedda akken iwata, meɛna umbeɛd, imi texṣer trois buts, c'est vrai, c'est des buts, CRB tewwi-d d lɛali-ten les buts-ines, mais qessiḥit ɣef JSK. La défense txuṣṣ, la défense la JSK. Ur yezmir ara yiwen ad tt-yeffer, la défense-ines txuṣṣ. U l'attaque ass-akini teṭṭes complètement. U yella yiwen un tir neɣ deux tirs mebɛid et encore ur ǧhiden ara. Donc nḥuss belli ass-akini la JSK ur txeddem ara un bon résultat. Donc, acu ara wen-d-iniɣ? Ad wen-iniɣ tura ad nefteḥ le débat ass-akini tura, nekkini wwḍeɣ-d ɛyiɣ, ad yi-tessurfem, azekka ma tebɣam ad nqeṣṣer, ad d-nuɣal avec plus de détails, ad d-nawi ttṣawer nniḍen, ad wen-id-nxeddem d acu i nesla, d acu i neẓra, ad d-nuɣal azekka, wa d-tawim ula d kunwi, ad d-tinim d acu i tettwalim i temlilit-akini, ad teɣrem iɣmisen nniḍen, ara d-iffɣen, ad twalim les télévisions nniḍen, d acu ara d-inin, u ad d-tawim awal-nwen, ula d kunwi, ad d-nuɣal bla lemzeyya, bac ad wen-nefteḥ asawaḍ, ad d-tawim. Ma d ass-akini, icba-yi-d Rebbi nekkini, je peux pas assumer parce que ɛyiɣ, donc ur ttizmireɣ ara bac ad xedmeɣ yid-wen une émission akka tura. Twalam newweḍ-d ɣef 10 n yiḍ, llan wid yellan ar lɣerba, donc d 11 n yiḍ ɣur-sen. Voilà, nekkini, donc, je suis fatigué parce que neffeɣ ɣef 4, ɣef 3:30 i qelɛeɣ syakini ɣer le stade. Newweḍ ar dinna bac pour éviter amgeḥḥez-nni i d-iḍerrun. Ass-agi, lḥemdullah, kullec iɛedda akken iwata, surtout d wid ixeddmen, i d-yeqqlen d imaynuten, ttawil taywant n la JSK, nruḥ ṣṣbeḥ armi d siège la JSK, nufa-ten xedmen un bon procédé, ilaq ad t-rafinin cwiya, nehder d kra ineɣmasen, nenna-d amer d lebɣi, amer d lebɣi, l'accréditation ad tili i useggas kamel, mačči mkul ayennat, mkul imi ara telɛeb la JSK, efk-iyi-d ayennat, efk-iyi-d akka. Normalement, une fois accrédité yiwen, ad yawi yid-s tayennat, amek i s-qqaren, ad yekcem yis s numéro identifié, ma iwala mačči d netta i tt-yewwin, zemren ad t-id-ḥebsen. Voilà. Ilaq ad d-afen ttawil pour éviter chaque fois, efk-iyi-d le gilet, chaque fois, efk-iyi-d le gilet. Ass-agi, ɛla kulli ḥal, iɛedda akken tlaq, akken iwata, nekcem mebla ccedda, u nexdem lxedma-nneɣ, Xas as neɣli-d yiwen commissaire du match vraiment exceptionnel, ad s-tiniḍ iɛuss kan deg-neɣ. Ma d lxedma-s, ɛla kulli ḥal, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ayen nniḍen, parce que llant des chaînes ttfilmint, llan wid, mais llan wiyiḍ, xas nekk personnellement, wellah ma iqerreb-iyi-d, yeɛni. Mi walaɣ amek i ixeddem, il est un peu trop excessif, amer d lebɣi mačči akkenni. Xas, yeɛni, yettbin d lɛebd lɛali, ɛla kulli ḥal, mais il était un peu excessif. Nniɣ-t i kra leɛbad dinna, akka, neqqim ad nettqeṣṣir. Tella la manière, amek ara s-tiniḍ, am journaliste, ad iwexxer, neɣ ur yettfilm ara, neɣ, yernu le règlement, il est clair, hein. Filmer le match, c'est interdit de le filmer. Neẓra-t akkit. Win ara t-ifilmin, c'est à ses risques et périls, parce que l'ENTV tezmer ad tdéposer plainte, la Ligue de football professionnel tezmer ad tdéposer plainte, u win ara ixedmen ayagi ad ixelleṣ ɣlay. Donc, amer lebɣi, voilà, zemren ad t-id-afen kan i Google, dɣa i YouTube, ma yiwen yexploiti, neɣ une chaîne texploiti des images du match, mačči l'ENTV s tifkan, ad ixelleṣ. Il y a des chaînes de télévision, ma ttakrent-d akka des actions, eh ben, atan ccariɛ, c'est tout. Ad sɛun, l'ENTV tezmer ad d-créer une cellule uniquement ɣef wayakini, ad tettabaɛ les chaînes nniḍen, les matchs, les émissions, anda walan wwin-d ayennat, wwin-d, amek i s-qqaren, des images, ad tent-identifier, ad déposer plainte, ad s-inin ad tent-id-xellṣen, ur tent-id-xellṣen ara ad uqmen. Hada ma kan, c'est tout, il n'y a pas meilleur moyen, s waki, ulac akk lhedra. Nekni, donc, akkagi, yella cwiya lḥers ɣef ineɣmasen, nebɣa ad tévoluer, ass-agi tévoluer, ɛla kulli ḥal, akeččum, bac nekcem ar terrain, bac nekcem normal, il y a aucun problème. Nufa tarbaɛt n la JSK, tarbaɛt Taïwan, la communication n la JSK, tessehel-aɣ tilufa, nekcem, fkan-aɣ-d les gilets-nneɣ, normal, voilà. D acu, nniɣ-awen, ɣef 3:30 i nruḥ, ḥesbut tura kunwi, 3:30 armi d 10, yella d ibeddi, umbeɛd imi ifuk lmatch yerwi, ayen yerwin akkit, nekcem ar daxel, anda nerja imahat ssaɛa, ssaɛa neɣ akter, bac yeffeɣ-d Saɛid Ɛelliq akked Ɛibud Milud, bac ad d-hedren i tɣamsa. Surfet-iyi, zegleɣ ayen i d-yenna Saɛid Ɛelliq, ur t-filmiɣ ara, nekk wi filmiɣ ziɣ-nni ṭṭfeɣ-as kan la photo teqqim akkenni, zegleɣ-t. Armi d la fin i d-faqeɣ belli c'est une photo i ṭṭfeɣ, c'est pas un enregistrement parce que yella umdegger sya u sya akked les journalistes. Donc, tzemreḍ même pas ad tkontroliḍ. D acu i d-yenna Saɛid Ɛelliq? Yenna-yak la JSK était méconnaissable ass-akini. Il a regretté, comme tout le monde, ayen i d-yeḍran comme violence, donc l'envahissement du terrain, ayla-ki ur ilaq ara ad d-yini. Yenna-d belli imḍebbren n la JSK stqeblen-ten-id akken iwata. Effectivement, nesɛa des images, umbeɛd ad tent-id-nesɛeddi. Dduklen akkenni, kecmen akkenni sur le terrain. Donc, kullec iɛedda akken iwata, meɛna akka. Yeḍra-d wayen d-yeḍran. Nekkini nniɣ-awen, l'image ay yeqqimen deg uqerruy-iw, d taqcict-nni tamecṭuḥt, teqqim d baba-s, baba-s i tlemmast, taqcict ar tama-yakini, aqcic amecṭuḥ. Aqcic-nni amecṭuḥ ur ifaq ara, ur s-d-tuqiɛ ara, yeɛni, winna normal. Mais taqcict nniḍen, walaɣ-tt elle est choquée, amer lebɣi, ur ẓriɣ ara ma isell-iyi-d baba-s neɣ, axir ad tt-yawi ɣer ṭṭbib, pour la rassurer belli nekkini nniɣ-as kra n wawalen, neɣ ur ttagad ara yelli, normal, ḍerrun-d wakini, ur ttagad ara, sya ad ṣebreɣ, semḥet-d, normal. Donc, amer lebɣi, ur d-yettili ara. Acḥal tura igerdan i walaɣ dinna, mbeɛd ad wen-id-sɛeddiɣ ttṣawra-nsen, imahat, c'est un mauvais souvenir. Ruḥen pour un bon souvenir, ad ffɣen pour un mauvais souvenir et pour des années. Pour des années, ad walin amek l'envahissement-nni, c'est terrible. C'est terrible. C'est vrai, nkukra, ula d nekkni nkukra ɣef yiman-nneɣ. Ayenni ur ilaq ara ad d-yili, ur ilaq ara ad d-yili. Tura ma llan iɣeblan gar yimḍebbren, gar yimḍebbren yebɣan ad uɣalen d imḍebbren, neɣ wid iɛeddan bɣan ad uɣalen, neɣ ilaq ad mqarraben. Ilaq, nekni nenna-t-id acḥal d abrid, nenna-d le projet n Crif Mellal i d-yewwi, amer d lebɣi ad ikemmel, niqal smektayen-d akkit les anciens joueurs akkit, nenna-yas, nekni nenna-t-id, nenna-yas ilaq ad yexdem, ad iqeddem ar zdat, ad yessiweḍ, ad yekkes ccḥani i yellan gar yimḍebbren n zik, d wid yellan uqbel, d wid iseyyan ur ssawḍen ara. Kul yiwen yettɛic ccḥani, ilaq ccḥani-agi ad kksent, ilaq, zemreɣ ad d-iniɣ, imahat, il faut des états généraux ɣef terbaɛt n la JSK, anda ad qqimen ar ṭṭabla, anda kul yiwen yezmer ad iɛiwen, ma dɣa nebɣa ad nesɛu tarbaɛt ara ɣ-yettrepresentin, mačči kan di Lezzayer, parce que nekkini ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ḥemmleɣ la JSK, bɣiɣ ad d-tbin i tmura n Tefriqt, ad d-tbin i le monde entier, comme Barcelone, comme Real Madrid, comme le Bayern, et cetera. Donc, amer d lebɣi, ad dduklen akk wid izemren ad ɛiwnen. Ur tettili ara l'exclusion, quel que soit le motif. Ilaq, il faut capitaliser toutes les expériences. Icba-d Rebbi, ilaq imḍebbren n tura la JSK ad ɣiwlen deg ubrid-akini. Abrid n ṣṣwab, anda ad syin, ad mlilen d wiyaḍ, d yimḍebbren nniḍen, wid iɛeddan zik, wid iɛeddan kan ciṭuḥ, wid iṭewwlen aṭas, ad hedren yid-sen, ad d-afen un terrain d'entente, anda ad msefhamen, ad bnun ayen lɛali, ad xedmen un projet commun. Acu ɣef ur xeddmen un projet commun? Un projet commun n la JSK. Xas, yeɛni, ma ulac ad tuɣal leḥsabat kan. C'est vrai, tura yura le stade n Buxalfa, tma yuɣalen ar dinna, ce sera strict, ad yaɛer, yeɛni, bac yiwen ad yeḍru wayen i d-yeḍran dakini. Donc, ilaq, amek i s-qqaren, quand même, ad yili une certaine réconciliation générale la JSK, parce que ma ulac tura akkagi, ça va être difficile. Même les supporters ordinaires, qqareɣ kan tiwaculin-nneɣ, même les supporters ordinaires, ad sen-yettaɛer bac ad d-ruḥen, ad ḥeḍren les matchs, parce que ad kukrun ad d-tilin akka ccwalat, ur ilaq ara ad d-ilin, d atmaten merra. Ad wen-iniɣ, surfet-iyi, ɛyiɣ ass-akini, wwiɣ-d awal-akini, wwiɣ-awen-id Mass Ɛibud d acu i d-yenna. Ma tebɣam ad s-id-nɛiwed une deuxième fois, wid balak i d-yewwḍen ur s-slan ara, ad s-slen, ad slen d acu i d-yenna Mass Ɛibud, d umbeɛd imi ifuk lmatch-akini, surfet-iyi ad d-ẓewreɣ tikkelt nniḍen la caméra ɣer dinna bac ad d-ibin. Voilà. Voilà, ad s-id-nsel i Mass Ɛibud d acu i d-yenna. Écoute, bon. Fin de match, pas du tout. Match nul. هبطونا شوية les micros، جماعة. بربر، هبطونا الميكرو، يا الله يستر. D'abord, je dénoncer les incidents d'aujourd'hui. Malheureusement, une fin de partie houleuse. Nous avons joué un match de football, c'est un match de football. Nous avons perdu. Et nous l'avons toujours dit, nous avons toujours dit qu'on allait gagner, qu'on allait en tout cas anticiper. C'est pas une défaite, j'allais dire, dramatique. Nous avons perdu contre une équipe solide, que nous avons eu quelque peu peur de ce match. Mais malheureusement, les incidents qui ont suivi cette rencontre sont déplorables. Donc, nous demandons à nos supporters de rester vigilants, de rester derrière nos équipes. C'est malheureux que ces incidents arrivent à 3 jours ou 4 jours d'une compétition africaine. Nous ne sommes pas derniers, nous ne sommes pas éliminés en Coupe d'Afrique. Nous avons encore une chance puisque le match n'est pas encore joué. La deuxième manche n'a pas été encore jouée. Et notre position au classement n'est pas catastrophique. Mais malheureusement, il y a eu une pression, peut-être, je veux dire, peut-être une pression, peut-être nos joueurs aujourd'hui sont passés totalement à côté. Et pour une raison que personnellement j'ignore, la direction peut-être aussi ignore. Peut-être que c'est la pression, peut-être que les joueurs ont leur tête déjà à Conakry. Mais une partie de football reste une partie de football. Ces incidents sont regrettables parce que les conséquences vont être très, très graves. Les conséquences, c'est certainement, comme tout le monde le sait, c'est la suspension du stade. Et malheureusement, l'envahissement du terrain a mis les joueurs en danger, la direction en danger, même certains supporters, j'allais dire, neutres, en danger. Et tout cela est tout à fait déplorable, tout à fait regrettable. Je demande à tout le monde d'être calme, de rester calme, de ne plus tomber dans ce genre de piège, parce que pour moi, c'est un piège qui a été tendu pour que peut-être que certains attendaient cette situation pour pouvoir sortir de leur camp. Aujourd'hui, c'est le cas. La JSK perdra encore des matchs à Tizi Ouzou. Ça, je vous le garantis parce que ce n'est qu'un jeu, ce n'est qu'une partie de football. Il y a des grandes équipes qui perdent. Moi, je ne comprends pas pourquoi l'an dernier, on a perdu contre le CRC et le public a applaudi l'équipe du CRC. Aujourd'hui, il y a eu une autre attitude, un autre comportement que je regrette énormément. Mais je demande encore une fois aux supporters de rester derrière et nous donner peut-être le temps de nous préparer pour aller affronter cette équipe. Monsieur, c'était préparé pour vous saboter ? Non, non, moi je ne parle ni de sabotage, ni de rien du tout. C'est une attitude que tout le monde, que tous les supporters ont vue. Maintenant, préparé ou pas préparé, mais en tout cas, je suis tellement déçu, je suis tellement écœuré par le comportement de certains supporters que je me pose énormément de questions. Merci. Merci. Mačči akk, kra n les supporters se sont comportés, yeɛni, kra n lqanun, yeɛni, c'est acḥal n iberdan, mazal ad nexṣer, mazal ad nerbeḥ, mazal ad tewwit ddabex uḍar, ddabex uḍar, lukan ulac lexṣara, ulac rrbeḥ, ur yesɛi ara lbina, ddabex uḍar, mačči ḥala ma yexṣer deg wannar-is, tirebbuyaɛ timeqqranin, tirebbuyaɛ n ddunit, xeṣren timliliyin-nsen, ttwalin iferǧen-nsen, kkaten-as lkif, axaṭer ur tekfi ara ddunit, tagi d timlilit tis rebɛa, taluɣa, aql-aɣ qrib di tqacuct tirebbuyaɛ nniḍen, Lmuludya, CRB-agi, Kabar Bordj Bou Arreridj, waqila xeṣren di tmurt-nsen, Biskra xeṣren di tmurt-nsen, aṭas n trebbuyaɛ ass-agi, tirebbuyaɛ akk xeṣrent di tmurt-nsen. Ur ẓriɣ ara yeɛni acuɣer annect-agi, mbeɛd imi neḍmeɛ i wakken ad nexdem agmuḍ-nsen. Ass-agi neɣli-d akked yiwet terbaɛt iǧehden mliḥ, mliḥ, yakk imusnawen n ddabex uḍar nnan belli aseggas-agi tarbaɛt n CRB d tarbaɛt tameqqrant, nexṣer yiwen neɣ sin neɣ tlata, wagi d ddabex uḍar. Ass-agi, nekkni neḍmeɛ i wakken xas akken nexṣer, imferǧen ad aɣ-ɛawnen i wakken ad nruḥ s lehna, ad nruḥ s lqewwa, tmurt n Conakry. Surfut-aɣ, donc, voilà, voilà, d acu i d-yeḍran, twalam-d, donc on a eu un appel téléphonique qui nous a empêché bac ad nkemmel, ayennat, bac ad nkemmel ad nenregistrer. Ɛla kulli ḥal, ayen d-yenna Mass Ɛibud Milud, c'est clair. Yenna-yak il y a des risques de sanctions, gar-as la suspension n stade. Voilà, d acu ara wen-d-iniɣ. Nekkini, l'image que je retiens, que je retiendrai toujours, wass-akini, d taqcict-nni tamecṭuḥt i d-isbanen choquée, am tecki tettru rrif n baba-s. Ɛla kulli ḥal, baba-s yeqqim, iṣber-itt, y a pas de problème. Aqcic amecṭuḥ, ça va, yuqem. I taqcict-nni, acḥal igerdan, aṭas igerdan i walaɣ ass-agi-nni, ruḥen-d ar dinna, ɣer unnar umenzu n novembre, ɣer la tribune d'honneur. Ṣewwreɣ-ten-id mebɛid, ad ten-id-walim mbeɛd. Voilà, ils vont être choqués avec ce qui s'est passé. Voilà. Tura dɣa Seddiq yenna-d Biskra texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Belɛebbas. Le CABA waqila yexṣer stade-ines ula d netta. Acku ulac acu i d-yeḍran dinna. Nekkni dagi Tizi Uzzu yeḍra-d wayen ur ilaqen ara d-yeḍru, surtout la JSK, surtout la JSK, c'est des valeurs, c'est des valeurs de tolérance, de sportivité, d'éthique, et cetera. Ad nessaweḍ akkagi, anwa wi k-ixedmen ayakini? Voilà, ad nini kan yezmer-asen Rebbi. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ken-id-mlileɣ azekka ma tebɣam ad d-thedrem, ad d-tawim awal ɣef wayakini. Qqimet yid-neɣ ɣef 9 n yiḍ d asawen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.